Kagimik may saadani ti sagot kumanin kada kayo. Ngem sakbay man, iabrasak mampay tinabara pangablao ko kada kayo. Itinagasat ken naparabor abaro atawen yu amin. Dahito adaniw kit inak pinaulwan, tiing kamanin ipapanaw. Ingatom dagita imam, sakain payapay, binuyugam ti isem niliday. Bayat panagnam kada kami anakatalyaw, agturong ti pagsakayam, eroplano a pumanaw. Panagkita mi keng ka, di mi met insina, agin gana ang nagrekep, ruangan lugan, agtayab awan payak na. Abinulunan ti panagtedted itilwa, kadagiti matami nga agama. Dua tawen, alisto lang pang dayta nga urayen. Sa o anak ta, idi-iti sakay mo ket tumayaben. Alapang di kakadiyag sangiten, intameten, taawan ni mamangin. Wen, dayta man te eksena kata kami nga gama, kaday di aldaw ngay papana umumaninaya. Imbes, asyak kuma ti anak tat mang bagbaga, saan met tasyak ti pinatibker na. Karod, nagnakamin, ing kami met na pimanaw, ngemiti dalan mi, saan mi nalapdan tinagdukaw. Tauray ko na entayo, at ibagi tayon, ison tinasanay, nasakit latamet, no da ay ayaten, isot umadayo, apumanaw. Agyaman akting kay manin panang subaybay, panagbuya, ken panagdengeg, iti daniw ko papagayam. Ket kastan, agyaman unay, please subscribe sa aking YouTube channel.